proze ansam avek HSBC, ki zot defi se donn delo bann dimoun dan bann landrwa deprive. E kouma nou kone, Moris se enn pei ki, an term de water stress, nou som witiem pei o mond ki, an term de stress de delo, nou ladan. Alor, dan lemond, ena anviron 1700 abitan ki pa gagn delo. E nou, ansam avek HSBC ki donn enn grant de 16 milion roupi, e nou, nou SNVF azout 6 milion roupi kom partner avek le HSBC, pou nou kapav amenn delo dan le vilaz dan lemond. E dan lemond, dimoun gagn delo avek kamion sitern. Toulezour, nou pran trwa kamion sitern de Yemen Lakoupe, ki nou amenn a lemond pou fer dimoun gagn delo, e se pa normal. Se pa normal dan enn pei, 2018 Moris, touzour dimoun bizin debrouy zot avek kamion sitern. E se enn lavantaz, mintnan nou ena enn resours ki apel Baie du Cap, ki ena delo unlimited. E la, nou fer enn stasion de tretman mobil, ki funded by HSBC jointly avek Central Water Authority. Nou pe tret sa delo la, nou pe pas atraver Baie du Cap, nou amenn sa o mond. Omwin bann dimoun dan lemond, bann zabitan, lezabone dan lemond, pou kapav gagn delo 24/7. E pli inportan, a sak fwa ariv lemwa desam, oktob, novam, desam, kan nou gagn problem delo, bann dimoun la, si lezabitan pa gagn delo 24/7, seki zot fer, nou bizin avoy kamion omwin sis, set fwa par zour. Azordi, le proze pou koumanse mi-zin, avek lapwi de HSBC, avek le sipor de HSBC e Central Water Authority. E nou, nou panse, dizon, 5 mwa, le travo va termine, e tou lezabitan dan lemond pou baskil sir 24/7. E se sa lobzektif di Central Water Authority, se sa lobzektif di gouvernman, ke tou dimoun dan Moris bizin et konekte avek le rezo Central Water Authority, me osi gagn delo 24/7 avek presion. E sa enpe lobzektif, e tre inportan ki nou gagn lapwi de bann sekter prive, HSBC, e nou invit lezot antite ki kapav ed nou dan lafilozofi de donn delo 24/7. Dan lemond, ena trwa prinsip fondamanto: energy security, food security ek water security. E seki nou anvi fer a Moris, se nou vinn enn pei ki nou water secure. Mem nou gagn 2000 milimet lapli par ane, sertenn rezion, ariv lemwa septam, oktob, novam, nou pa gagn otan delo. Se larezon prinsipal ki nou anvi vinn enn pei an term de risk, an term de rezilians, dan period sek, ki nou kapav fer bann travo ki nou pe fer azordi. Se enn travo ki va nou koute 23 milion roupi, jointly funded avek CWA e HSBC, pou amenn enn solision pou bann dimoun, bann abitan dan lemond.